Perbedaan Uni Eropa ngon Parlemen Eropa, Yang Mulia. Silakan. Oh, göt, terima kasih. Ai, meunyoe Uni Eropa, Uni kan satu unit. Meunyoe United of European ni kan, bahasa Inggris kan. Uni European, Uni Eropa. Uni Eropa kan persatuan 27 boh nanggroe, United of European Country. Kan 27 boh nanggroe dipeugét dua boh fakta integritas nyang lôn teupeue. Phôn fakta integritas ekonomi menyangkut dengan moneter. Di dalam moneter nyan na manajemen sistem dikontrol fiskal. Fiskal nyan na dua boh, fiskal teubiet dan fiskal ditamong. Meunyoe fiskal nyan pajak lah dalam kontrol moneter jih. Kedua, mata wang. 27 boh nanggroe nyan, kecuali United Kingdom, Inggris nyang hana ipakée euro. Nyan fakta integritas ekonomi nyan rayeuk. Tujuan, sedangkan United Kingdom mantong ipakée pound sterling. Seluruh Eropa Barat nyang 27 boh nanggroe nyan dipakée euro sebagai alat tuka jih. Untuk mengantisipasi terjadi inflasi dan deflasi, untuk mengontrol tentang persaingan ekonomi Eropa Barat dengan kekuatan Amerika yang disebut dengan dolar. Uroe nyoe ka lahé lom. Nyoe oke, nyoe lôn peujeulaih nyang neutanyong ilée, lôn peujeulaih nyang laén. Nyang keu Uni Eropa, sedangkan parlemen jih, seluruh nanggroe nyan dikirém parlemen jih mewakili seluruh 27 nanggroe anggota. Pat pusat jih di Brussels. Brussels nyan ibu kota Belgia, Belgium bahasa Inggris. Di sinan na 257 boh anggota parlemen Uni Eropa diduek inan menceritakan tentang na menyangkut dengan fakta pertahanan, na menyangkut nyang ikheun NATO. NATO nyan uroe nyoe seubeutôi jih nyan nanggroe-nanggroe Eropa Barat nyan nyang dikontrol lé Amerika cit. Oke. Jadi fakta integritas dua boh nanggroe nyan, pakon na parlemen. Karena setiap kebijakan moneter, setiap kebijakan politik, peu keu deflasi, inflasi, macam-macam nyan dikontrol lé parlemen. Tetapi hana gadôh kedaulatan nanggroe nyan masing-masing. Contoh, di dalam nanggroe Uni Eropa nyan na persatuan laén lom nyang dikheun Benelux, Belgium, Netherlands, Luxembourg. Lhée boh nanggroe ubit nyoe na saboh kesatuan droe cit awaknyan. Lagée cerita di nanggroe ASEAN nyoe na kesatuan ASEAN. Sebagai negara pelopor na limong boh nanggroe, uroe nyoe ka na 11 boh nanggroe. Oh, nyan menyangkut dengan kon pertahanan, cuma teritorial dan masalah ekonomi cit, tetapi hana ipeudui mata uang. Cuman nyang cukup concern meunyoe di ASEAN dikheun nyan menyangkut dengan pembebasan visa. Meunyoe beutôi ureuëng Malaya jak u Indonesia, ureuëng Indonesia jak u Malaya, jak u Singapura, jak u Filipin, dibi visa sibuleuen, ikheun social visit visa. Menyangkut pertukaran, menyangkut dengan multilateral ASEAN, menyangkut dengan ekonomi cit, tetapi kan hana fakta integritas yang konsep tentang moneter. Lôn kira lagée nyan, kalau menurut lôn nyang lôn teupeue kan, mungkin ureuëng laén leubeh gét teupeue lom. Jadi, uroe nyoe pakon ka lahé meusti lagée BRICS, BRICS, Brazil, Rusia, India, China, dan South Africa. Uroe nyoe ka didaftarkan droe lom, Indonesia itamong dalam BRICS. Nyan fakta integritas pertahanan dan ekonomi baru, negara baru. Oleh nyan Amerika nyan bék salah lôn 1990 ka lahé. Uroe nyoe ka cukup aktif awaknyan. Na kelahiran blok-blok laén lom, termasuk AUKUS. Australia, United Kingdom, dan United States of America. Ha, di uroe nyoe le that. Jadi pakon kedaulatan saboh nanggroe lagée Eropa Uni, kedaulatan negara Belanda, kedaulatan negara Luxembourg, kedaulatan negara anggota-anggota Uni Eropa yang lain, nyan hana menafikan tentang keberadaan Uni Eropa dan Parlemen Eropa. Di dalam nanggroe Belanda na parlemen droe cit, na kedaulatan droe cit, kheun sovereign state, sovereign state bahasa Belanda. Ha, jadi lôn kira lagée nyan penjelasan jih. Bunoe jeuet lôn bi tanggapan bacut keu Teungku Agam Do. Geutanyong pakiban cara beuna pengakuan internasional tentang kedaulatan negara Aceh dan perjuangan Aceh. Termasuk na su-su nyang laén, lôn jaweueb sigoe karena bunoe ka trép lôn preh. Keu Teungku Agam dho nyang ulôn peumulia dan kisut nyang laén termasuk rakan-rakan nyang di ateueh. Uroe nyoe geutanyoe lôn boh contoh. Pakiban tanyoe tapicrok sistem Indonesia, tause penjajah Indonesia. Na padum-padum boh contoh nyang peureulée ureuëng Aceh pahami uroe nyoe dan harôh geumaklumi deungon kondisi Aceh uroe nyoe dan tabandingkan deungon Timor Leste. Timor Leste barô 800 ribée droe nyang gohlom trok sijuta. Jeuet diuse Indonesia di bawah kuasa Habibie baru ni, pakon? Karena mamandum stakeholder, mamandum komponen bangsa Timor Leste sepakat iji. Hana lagée di Aceh uroe nyoe. Padum droe Aceh merdeka, ôk-ôk di luwa untuk Aceh merdeka. Sedangkan di dalam, baroe baleue 27 rasa pilkada. Euforia, ceria, keulé keudeh. Beudôh geutanyoe tapeugah talakée pengakuan bangsa laén nyang hana urusan deungon Aceh. Tajak u Amerika, tajak u Eropa, tajak u Australia, tajak keunoe, tajak keudeh. Nyang di dalam jiteupeue ta Aceh merdeka. Contoh di kalangan spiritual, menyangkut dengan teungku nyang disebut nan HUDA, Himpunan Ulama Dayah Aceh Merdeka. Oh, Aceh Merdeka. Himpunan Ulama Dayah Aceh, HUDA, MUNA, Majelis Ulama Nanggroe Aceh, MPU, Majelis Permusyawaratan, nyan mantong hana lé merdeka bak ureuëng nyan, pakiban talakée bak gob. Nyan bangsa Aceh bukon? Meunyoe bangsa Aceh setuju lagée bangsa Timor Leste, ha, pastor, kumpulan gereja, persatuan gereja, pendeta, diôk-ôk kemerdekaan Timor Leste. Tetapi pakon bangsa Aceh hana? Nyoe beudôh geutanyoe talakée pengakuan gob uroe seupôt. Wilayah kana, rakyat kana, hukum kana. Beudôh geutanyoe talakée pengakuan internasional. Persis lagée uroe nyoe, meu'ah tapeugah. Meunyoe uroe nyoe sadar Prabowo sebagai presiden, uroe nyoe ipiléh lé Prabowo, uroe nyoe ka merdeka Aceh nyan. Meunyoe awaknyan sadar bahwa Aceh keu Indonesia. Karena jelas Aceh keu Indonesia, Indonesia keu Aceh. Tapi na keusadaran ata nyan? Pakon di Indonesia jak mé beudé jak cok nanggroe geutanyoe? Dasar jih peue meunyoe kon perampokan, ikheun annexation, aggression atau agresi yang dilakukan oleh Soekarno. Nyoe beudôh geutanyoe tapeugah merdeka, merdeka trok u Eropa lagée lôn jak poh masa boh nyan. Di ureuëng Aceh jiteupeue tan merdeka. Partai lokal, ureuëng Aceh kan? Kon ureuëng Antartika awai. Kon awak Eskimo awai. Bijéh Aceh, darah Aceh, neupeue Aceh. Nyan awak partai lokal. Partai nasional, awak Aceh dum. Di parlemen di Aceh, DPRA, DPRK, wali bupati mamandum, pegawai. Na merdeka bak babah awaknyan? Bék lé talakée u tingkat PBB internasional. Uroe nyoe iteubiet ureuëng, itôb keudè, itôb rumoh, itôb dayah, idong bak jalan, imat bendera Aceh, awak kamoe han meutem lé Indonesia. Uroe nyan merdeka. Meuh Rohingya mantong ditamong u Aceh ijak u United Nation. Ateueh nan PBB. Ya ikheun UNHCR kan. United Nation Human Rights for Refugee. Ipeuteupat ureuëng peukheun hanyut keunan kan? Peulom bangsa Aceh. Mana uroe nyoe bak dayah peugah Aceh merdeka? Bék beudôh tanyoe peureulée pengakuan, tapi ureuëng nyan mantong ureuëng bangsa Aceh hana geumeungaku droe geuh bangsa Aceh. Ka geumeungaku droe geuh ureuëng Indonesia. Nyoe kan sangat ironis uroe nyoe. Paradok that. Peugah droe bangsa Aceh, berjuang Aceh Islam, tapi deungon peurintah gob. Peurintah bangsa Balai Laôt. Ha? Mulai ubeut sampai rab maté, cita-cita beujeuet keu lamiet gob. Bagaimana cara cita-cita beujeuet keu lamiet? Sementara gaya ureuëng Aceh, ureuëng po Aceh, ureuëng teurimong harta pusaka dari nèk indatu di tanoh Aceh nyan. Tapi lam utak cita-cita beujeuet keu lamiet, arti jih beujeuet keu keureuja bak bank, beujeuet keu bupati, beujeuet nyoe, beujeuet jih. Singoh meunyoe Aceh teudong, meunyoe singoh iteubiet Indonesia, atau di trok rahmat Allah, hidayah Allah, atau rahasia Allah. Geusah bak keupinyueng Soekarno, si Prabowo. Hai, nyoe bék dawa lé, ka kuakui awak kah. Jak keunoe teken nyang tadaftar bak PBB. Persis lagée Tun Abdurrahman geuakui Lee Kuan Yew. Hana prang, hana sapeue di, ka jeuet nanggroe, ka jeuet nanggroe Singapura nyan. Ya, hana dasar nanggroe. Itanyoe ka tana lom. Ireupah lé sipa-i. Meunyoe sadar awaknyan singoh merdeka. Sabab pengakuan Indonesia terhadap Aceh nyan paling penting sebenarnya jih, very important. Paling penting. Contoh lagée pengakuan Israel terhadap Palestin. Meunyoe Israel ureuëng nyang diaku, nyan nanggroe nyang ka lheueh akui Palestin nyan, alhamdulillah ikheun. Masalah jih mantong diganggu lé Israel, sehingga sekalipun na meureutoh nanggroe ka diakui Palestin hana merdeka gara-gara mantong diganggu lé Israel. Itu di Palestin. Meunan cit di Aceh, uroe nyoe itu biar Indonesia dan mengaku uroe nyoe hana peureulée jak PBB. Hana peureulée tajak peugét kampanye kan. Meunan cit ureuëng Aceh keudroe. Le that contoh-contoh uroe nyoe. Meunyoe ureuëng Aceh meusaboh, geubeudôh alim ulama geumupakat geujak u Jakarta, geupeugét manifesto politik, awak kamoe uroe nyoe meulakée bak droe keuhai Presiden Republik Indonesia, ka teubiet di Aceh, awak kamoe hana meutem lé ngon kah. Selama 79 thon awak kamoe mundur 1000 thon. Kehidupan awak kamoe, tentang agama awak kamoe, tentang nyoe, tentang jih, dan meumandum. Nah, tanya. Nyoe kan ta-sharing tanyoe kan. Beudôh teuk tanyoe, "Oh, lôn hana kuakui awak droeneuh, kamoe ploh-ploh thon peue neupeugét inan." Man nyang ureuëng di dayah, ureuëng di rumoh sikula, ureuëng lam meuseujid peue peugét? Bukét Lobo inan. Peue Aceh ata lôn? Kan ata kolektif kan, ata bersama kan, ata berjamaah. Kan milik bersama. Meunyoe na ureuëng puwoe luwan, nyan bijéh hana beutôi. Seakan-akan jih hana tanggung jaweueb meubacut. Antara hak dan tanggung jaweueb saban bansa Aceh. Mulai dari panglima sampai prajurit. Hak geutanyoe tamudeb, hak tameumaté. Tanggung jaweueb geutanyoe tapeuseulamat nanggroe teuh, tapeuseulamat agama teuh. Pakon ureuëng ka geujak peugah bak meuseuen, jak peugah bak lôn. Pakon puwoe inan? Mai droeneuh. Nyan lagée cerita peugét meuseujid. Hai pajan hana lheueh-lheueh goe meuseujid, itulông hantom. Jak tanyong pajan lheueh meuseujid. Ka meuseujid nyan ata pribadi, ka ata bersama kan, rumoh Allah. Meunan cit Aceh hai Teungku meutuah. Meunyoe uroe nyoe sepakat meumandum, pakon di Papua uroe nyoe pendeta. Karena awaknyan ureuëng Kristen. Meunan cit lagée di Timor Leste, pendeta, gereja, mandum saboh. Saboh su, itulah transmigrasi uroe nyoe di Papua. Na uroe nyoe teungku-teungku di dayah nyan, geumeudong bak jalan, bék kamé transmigrasi keunoe. Kacok that tanoh awak kamoe hana lôn deungoe. Ha? Nyoe pih alhamdulillah ka tatem peugah peukara nyoe. Na ureuëng hana muphom ka geuphom bek yôh, ka muphom bek yôh. Kan brat nyan. Ha? Kheun cara tapeugleh utak ureuëng 50 thon, sedangkan selama 50 thon dipeutamong doktrin Pancasila, tapeugleh lam 2 jeuem. Tapeugleh lam simalam lagée nyoe. Piôh Teungku. Mata meusyaitan ulée. Beudôh tanyoe tak pasoe Aceh merdeka lah ulée. Nyan contoh meuseue, bék lé tapeugah ureuëng biasa. Ma awak nyang ka berjuang uroe nyoe iteumé pangkat gubernur meuseue, terpilih. Ha? Oleh bupati. Nyan bék lé geutanyoe mama lawan meunyoe tapeugah bék kajak u Jakarta. Jeuet keu kaphé keu treuk. Ipeubangai keu macam-macam, ideuet mama. Peulon geutanyoe peugah. Jadi persoalan Aceh nyan kon persoalan pribadi nyan, nyan persoalan kepentingan nasional Aceh. Nyang peureulée meumandum jamaah secara kolektif. Kepentingan nasional Aceh lebih penting daripada kepentingan pribadi. Karena dengan na negara Islam Aceh, Islam di sinan hanjeuet diganggu, hanjeuet dicuca lé ureuëng-ureuëng luwa, dijak peukaru ureuëng geutanyoe. Uroe nyoe, ya, peunyakét nyang paleng rayeuk kon di luwa, di dalam inan. Ban trok ban pimpinan Jawa lhée droe keunan, geubeudôh laju Teungku ateueh nan ulama, kami sangat mengagumi bapak ini, bapak itu, wah, lieh ngon meulée, iteubiet lidah 7 meter lah abah. Nyoe bak meuli. Peubloe agama, peubloe teungku, peubloe ayat keuli keudi. Nyang ureuëng Aceh timbak geuh timbak bui, beureutoh dada-dada ngon lafie, ruhueng dada geuh, dipoh iteuk rumoh nyang ka tuwoe. Hana ikira hana keunong syara jih. Kon tacék nyan, nyang peugah haba nyan teuh, peucuak, bék peubloe ija krông, bék peubloe ija reudak. Kadang-kadang cit cuak. Meunan ilée, tetap semangat istiqamah.